Bonjour, on va faire la correction du devoir numéro 3, numéro 4 ou bien devoir numéro 1 de deuxième semestre. توكلوا على الله. Devoir هو هذا، فيه exercice 1, exercice 2, exercice 3, c'est un choix, et exercice chimie. Donc فيه deux pages, page 1 et page 2. نتوكلوا على الله. L'exercice 1. Exercice 1 fait compléter les définitions. عندي 0,25 pour chaque définition. نعمروهم. Donc j'ai choisi هنا واحد correction de mes élèves, mes meilleurs élèves. Donc signal basse fréquence à transmettre qui contient l'information est appelé le signal modulant. Le signal de haute fréquence, c'est la porteuse. La démodulation permet alors d'extraire le signal à transmettre du signal modulé. Il s'opère en deux étapes. Première étape, c'est la détection de l'enveloppe, et la deuxième étape, c'est l'élimination de la tension continue U0 ou bien de l'offset. Question 1. Question 2. عطيكم la forme ديال US. Donc la tension de signal modulé s'écrit sous la forme عندي A1 plus 1 plus 0,8. Donc هنا غادي نديرو ديك ال A هي 0,8 اللي عندنا ال M هي 0,8 وال A هي 8، عفوا. عندي les fréquences de PF هي 628، وعندنا de PF كبير، هاد la fréquence de la porteuse هي 785. On a M inférieur à 1, il faut calculer F1 et F2. Donc, on a deux conditions pour avoir une bonne modulation. On a F porteuse est supérieure à 10 fois à la fréquence du signal à transmettre. Donc, on dit la condition 1 ou la condition 2. Finalement, la condition 1 est la condition 2, donc c'est un bon signal. السؤال الثالث هو calculer C. On a T هي 2 pi fois racine ديال LC, on calcule C. هنا il a oublié l'unité, donc مشات 0,25، عندها صفر، عندها 19,95 في ال devoir هاد البنت، الله يرضي عليها. Deuxième, troisième question ou bien quatrième question. Pour le montage détecteur de crête, on a utilisé la résistance R, choisir la capacité convenable. هنا عندي deux conditions: 1 sur RC est inférieur à F، هنا inférieur، هنا خصها inférieur à F ou bien supérieur à F. هنا قلبات، هنا خصها تكون deux fois. ما علينا. Après un calcul fait، درت un calcul، صبت ان entre 16 et 200 nanofarad. انا عطيتهم le choix، هي اختارت 50 nanofarad, donc réponse est juste. ندوزو deuxième exercice. Deuxième exercice, عطيكم l'équation horaire avec t positif, moins 5t carré plus 8t plus 3. Déterminer l'accélération et en déduire la nature du mouvement accéléré. La nature du mouvement, accéléré ou retardé. نعطيها لكم. Donc عندنا x غادي تخرج منها v dérivée، وتعاود تخرج v dérivée وتخرج ال a. A, c'est une constante, et alors le mouvement est uniformément varié. ولكن باش نعرف accéléré ولا لا، خصني نمشي نعرف le signe ديال v. Donc خصني نكالكولي a fois v، هي la réponse. Donc درت هنا tableau de variation de la vitesse، عندي moins 10t plus 8 égale à 0, t égale à 0,8 secondes. Donc قل من 0,8 secondes, la vitesse positive. عندنا a toujours négatif, a toujours moins 10, donc a fois v هنا il est négatif, هنا a fois v il est positif, c'est-à-dire que le mouvement est formé de deux phases. La phase الأولى elle est retardée و la phase الثانية accélérée، هو الجواب. Donc on a هنايا، donc on a le mouvement à t inférieur à 0,8، عندنا un mouvement retardé، و entre 0,8 plus l'infini il est accéléré. هي كتبها هنا retardé, accéléré. On a x de t égale، السؤال 2 هي. Calculer la vitesse lorsque le mobile parcourt la distance d. Donc la distance، كلمة distance هي x moins x0، غتاخد x moins x0، داكشي اللي خدات، égale à 10. خرجت le temps. Le temps غادي يخرج ليها واحد positif، واحد négatif. انا عاطيكم la condition، خصنا ناخد positif ونعوض في la vitesse. La vitesse غتخرج ليها négatif، c'est-à-dire راه راجع. ملي كان غادي كان positif، ملي كان راجع négatif. Question 3. Question 3. Calculer la distance parcourue lorsque la vitesse égale à 5. Donc غتعطي la vitesse 5 وتخرج le temps وتعوض هنا. Attention، هنا x ماشي هي la distance. Il faut éliminer x0. Donc x moins x0 هي la distance avec واحد la valeur absolue. ديما la distance positive. Question 3. Question 4. Question 4 اشنو عطيتكم عليها؟ Calculer la distance parcourue entre les instants t0 et t2. Donc هنا غادي تكالكولي les x0 هي 3، وغتكالكولي les instants pour chaque، غتكالكولي x pour chaque instant. عندي 3 instants هنا. شحال غتخرج ليها في الاول؟ غتخرج ليها 3 في x0، في ال x 08. علاش اختار 08؟ لان la vitesse غادي تقلب، بمعنى غتكالكولي la distance من 3 حتى ل 6.2، ومن 6.2 غادي يرجع حتى لين x الاخرى هي moins 1. Donc بحال غادي ينطلق le corps من 3 حتى ل 6.2 et va se retourner، غادي يرجع من 6.2 حتى ل moins 1. Donc الا بغيت نحسب la distance، خاصني نحسب deux intervalles: l'intervalle الاول 6.2 et 3، و l'intervalle الثاني درت 6.2 moins 1 ولا 1 moins 6.2، لان la valeur absolue. Donc هي 8,4. Réponse est juste. ندوزو l'exercice 3. L'exercice 3 قلنا فيه un choix، تختار التمرين الاول ولا الثاني. Donc l'élève a choisi le 1. Exercice 3, module 1. Écrire les équations horaires du mouvement du solide. عاطيهم هنا graphe اللي هي affine. Donc il suffit باش نقول ان la vitesse est sous la forme at plus b ولا at plus v0 affine و suivant واحد ال Ox. Donc c'est un mouvement rectiligne uniformément varié، لحقاش la vitesse تفاري. و deuxième loi de Newton، نكالكيليو R. نشوفو شنو دارت هنا. Donc x égale، exercice 3 هذا، x égale vitesse égale، ماشي x égale، vitesse égale at plus v. ال a هو ال coefficient directeur، ال vitesse v0 هو at t égale 0. شحال تساوي؟ هي 2. Donc at plus v0، a هو le coefficient directeur، نختارو جوج نقاط ونخرجوها. Donc v égale 2 t plus 2 et on en déduit x. مقلوبة هنا، خاصني نخرج 2 t plus 2 عادا on déduit x t carré plus 2. X 0 عطيتكم égale 0. Donc la question 2، نكالكولي R. هنا R، كاينه R normale، كاينه R normale و R tangentielle، بمعنى il faut faire la projection du deuxième loi de Newton sur OX et sur OY. Sur OX, P غتولي mg sinus alpha moins F égale à MA. M خرجناها، غنخرجو F صغيرة. Sur OY, P plus R égale à AY, AY égale à 0, pas de mouvement suivant OY. Projection غتعطينا ال Rn. Donc ال R كاملة هي ال Rn au carré plus RT au carré. Rn au carré RT راه هي F، وغتعطينا un nombre اللي هي juste. السؤال الثالث هو calculer ولا en déduire coefficient de frottement. السؤال الثالث، donc coefficient de frottement هي tangente phi هي F على Rn، هي 0.35. السؤال الرابع، calculer la distance parcourue lorsque la vitesse égale à 10 mètres par seconde. نعطيو la vitesse 10، نخرجو le temps، وداك le temps نعوضوها في x. هنا عندي un mouvement اللي فيه phase وحده، donc ما نحطيش راسي واش طالع ولا هابط، ونخرج x égale à t carré plus 2 t plus x zéro. نعوض ال x zéro، ماشي بالضروره نعرفها، لان la distance هي x moins x zéro، ونخرج شحال تساوي. Donc كملنا هنا physique، ندوزو دابا لل chimie ان شاء الله. Chimie، donc physique، non، باقي ليا l'exercice تاع le choix الثاني. ال choix الثاني هي حاولت معاه، انا قلت لهم c'est un bonus ماشي بالضروره تاخذوه. Déterminer la position de M lorsque le solide quitte هاد la circonférence. Lorsqu'il quitte la réaction R غتكون zéro، ونخرجو شحال تساوي thêta. السؤال الثاني نكالكيليو les vitesses freinées و vitesse في ال repère O I J. Donc شوفوا شنو دار هنا، en appliquant deuxième loi de Newton. فين درنا ال repère؟ ال repère خدينا ال repère de projection اللي هو ال repère de freinée. قلنا ال repère de freinée, c'est pas un repère galiléen. الا ما كانش repère galiléen خصني نخدم بال a ديال freinée ماشي ديال Galilée. A ديال freinée فيها ال a n هي v carré sur r، وفيها ال a t هي اللي dv على dt. Donc داكشي اللي درت هنا، دارت projection suivant n P n R n، projection خرجت ال R. ال R فيها ال a n lorsqu'il quitte la circonférence عطات ال R zéro، وخرجات شحال تساوي ال a n عمرها v carré sur r. Donc هنا هاد ال v خصها تمشي تعوضها. Calculons v، درت théorème d'énergie cinétique entre A et M. شنو عطاتها؟ Un demi m v carré، P هو m g h و h هي R un moins cos thêta، وهذه هي zéro. نشوفو شنو عطاتنا هنا. Donc m g عوضات، donc شنو دارت هنا؟ عوضات ال v carré في ال R مع ثلاثة عطاتها ال zéro، عوضات حتى الاخر وتعطيها ال zéro. عوضات ال v carré بداكشي اللي صابت deuxième ب théorème TEC, théorème d'énergie cinétique. المهم وصلت ال résultat 3 cos thêta moins 2 égale à 0 lorsqu'il quitte. Donc cos thêta هي 2 tiers, donc thêta هي 48.18, donc 48,18 degrés C. Tout corps sans vitesse initiale، إلا تلاح من واحد la position sans vitesse غادي تلاح في 48.18. Il ne dépend pas de la masse, il ne dépend que des vitesses initiales. Donc السؤال الثاني هو بغيت la vitesse، خرجات la vitesse. Il suffit باش تعوض cos thêta ب deux tiers وغادي تخرج la valeur تاع la vitesse. من بعد بغيت la vitesse في les deux repères, repère de freinée, v égale v fois u مباشرة. السؤال ما دارتوش لحقاش un choix. Question 3, la vitesse. هنا la vitesse, il suffit باش تعرفوا ان هاد thêta هي هاد thêta وهي هاد thêta، هادي thêta، هادي non thêta، هادي thêta non thêta بمعنى الكمالة ديالها 90 ناقص thêta، وهذه هي thêta، هذه non thêta وهذه هي thêta. Donc v بالنسبة ل x، x غادية horizontale, c'est un cos. بالنسبة ل y, c'est moins sin هنا. Donc هنا خص تكون un moins ماشي plus, donc un moins, moins هنا. Donc 1,82 في ال cos تاع thêta moins، هنا سمحوا لي كاين moins sinus، ونخرج الارقام. وهذه في ال repère de freinée. ندوزو لل chimie. ال chimie شنو؟